Mɛ kanɛ kä Eastern Nuer, tɔɔ kɛ cuɔl kä Central Nuer, wänɛ mɛ kä Pangak, kɛ kuäär inan in te rɛy Lɔkä, kɛ kuäär in te kä Bentiu. Mi wiaa go̱o̱rä kɛ ruacɛ kɛ ciakɛ bi jiɛpä, kɛ ɣöö ca ruacdun bi go̱o̱rä kɛn. Ɛ kɛn nɛ yɛ tɔɔ ti kɔn te kua̱r cieŋ, but ka̱ yɛ ŋa̱c bia ruacdiɛn jɛ. Kɛ ɣöö kɛn ba Kuoth jɔl a thiee kɛn Kuoth ɛn wakɔ thi̱n ɔ, ɛn bakɔ wä thi̱n ɔ bɛ gɔaa. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn kuäär yɛn ŋa̱th kɛn Kuoth ɛ kɛn. Cakɔ ŋäth ni ɣöö cakɔ kuäär mɛ bikɔ no̱ŋ ŋɔa, kä bi nyin kɔ ben nhial, kä bakɔ no̱ŋ yio̱w, kä ca ŋäth ɛ White Army, White Army ŋäth ni Kuoth in te nhial wëë ko̱r kɛ Kuoth, wëë ko̱r kɛ lany dɛ kɛn Kuoth. That's it. Man White Army, cɛ jiɛ yɛn ni mi, ni cäŋ ca na bo. Man ni White Army, kä Nasir ca ji̱ jiɛn ca yɛn ɛ kɛn. Man ni White Army kä Pangak ca ji̱ jiɛn ca yɛn ɛ kɛn. Man ni White Army kä Bentiu ca ji̱ jiɛn ca yɛn ɛ kɛn. Ɛ jɛn ni kuɛl nɛɛni wun ɛ nɛ män kɔ ca ji̱ jiɛn ca yɛn. Cikɛ ŋot kɛ wiee, ca na nɔ, nɔ, män kɔ cikɛ wiee nɔ. Ca yɛn ɛ ji̱ jiɛn kä wun ɛ nɛ bi ɛ thuk kɛn. Ba thuk gatkiɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛ bɛ jɛ. Ŋäcnɛ yɛ bɛ jɛ ɛn dap, ŋa̱c jɛ wä bɛ jɛ ɛn ciaŋ. Lakin ci man ni White Army ca ji̱kiɛn ca yɛn kɛn. Ca gatkiɛn ca ka̱m Kuoth. Bi gaŋ Kuoth. Ŋuɛ̈nɛ White Army ti kɔn nɛ̈nɛ bi Kuoth kɛ gaŋ. Bia kä ka̱p, bia ka̱p ŋa nuɔ̱ɔ̱r tiɔkiɛn kɔn bia kä naŋ kɛ ko̱r. Ni nhɔk wä ba ka̱m ɛ gat kua̱r banɛ kiɛ cäŋ kɛl. Bia liŋ ci gat, ɛ a gat weth käp kä Nairobi kɛ bia liŋ ca gat wur mi cɔal ɛ ŋa käp kä Nairobi bia kɛ liŋ gat ti kɔn ya ci kɛn thok ni ya gatkiɛn tɔ̱ kɛn. Bi kä ram ti gat kä America kɛn Australia kä kɛn kua̱r kɔn. Ba ram ti gat kä Nairobi kä ti gat kä Kampala ba gat kä käp. Jɛ na ɣɔn kä ra. A jɛ ni na ɣɔn kä ra dɛ. Wä ba kä käp ɛ gatkiɛn. So jɛn ba bä lar yɛn nuɔrä, ca bi wä lɔŋ kɛ wä message ɛ very clear. Gat käp kɛ kä Jubɛ, kä ba kä käp, kä ba kä käp kä Uganda, kä ba kä käp kä Kenya. Message is very clear. Bamba mi nani cɛ bo̱o̱ ni Mandɛɛŋ gɔaa, cɛ tɛnɛ kɛ gua̱th buɔ̱n da̱ŋ rɛw, ci la riɛk gɔaa, bi Kuoth kɛ, bi Kuoth ja̱ bikɛ pual. Kui̱ Pangak ɛmɛ, te di tuɔp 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 thi̱n ka message ni kiɛn ni jiɛ. Panyijiar, cia ŋa̱c ɛn wun ni Panyijiar, they attack anytime. Panyijiar kɛ, you need to be awake, yɛn gat Panyijiar. Go, Panyijiar go̱r ɔ bia la awake, bia te jiɛn, yɛn ji̱ Panyijiar. Go̱r ɔ bia te jiɛn kɛ anytime dee mi hujum. Cu gat Bulä, cɛ lar cieŋ dan thop mac kɛ wi̱cɛ cuɔr mac thop kɛ tharɛ. Cɛ lar gat Bulä nɔ. Thop mac kɛ wi̱cɛ cuɔr mac thop kɛ tharɛ. Cɛ lar ruac ci thuɔth thi̱n cieŋ idan thilɛ mɛ diɛ nyɔk kɛ lath thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Wä yɛn gat Bulä, thop mac kɛ wi̱cɛ cuɔr mac thop kɛ tharɛ. That's it. Cu ko cɛ kueŋ thi̱n wä bɛ gat Bulä bɛ mäc kiɛn bɛ kɛ wä thol bɛ mäc wä wi̱i̱ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ɛ wä lony. Cɛ kulɛ wä yɛn gat thop mac kɛ wi̱cɛ cuɔr mac thop kɛ tharɛ. Cɛ thuɔ̱k. Cɛ go̱o̱rkɛ ruac mi di̱i̱t. Cu yɛn gaat ti kɔn te kä Nasir ŋa̱c ɛ la̱tdun. Gaat ti kɔn te kä Pangak ŋa̱c ɛ la̱tdun. Gaat ti kɔn te kä Panyijiar ŋa̱c ɛ la̱tdun. Gaat ti kɔn te rɛy Lɔkä ŋa̱c ɛ la̱tdun. Ŋot ɛ copɛ kɔn diaal. Jɛn bapɛ la̱t nɔnɔ bi mal Kuɔth bɛ tɛɛ kɛl gua̱th ni kun. Mɛ tëë mi go̱o̱ri bi nyɔk rep ni ŋä, please ta̱a̱ cäŋ walɛ mɛ yɔni ŋäkä. Yɔni ŋäkä, and then bi ŋä nyɔk cum kɛ bi ŋä nyɔk lät mi guiyi ci liŋɔ kɛ mɛ ŋä ci liŋɔ. Bi mal Kuɔth bɛ but kɛ yɛ kɛɛl. Kɛ bɛ niɛn yɛ kɛɛl kä South Sudan.